phooj ywg, peb haus tsev lom zem tshaj plaws tab mas tsis tas nim no mus muaj kab mob na, mus muaj kab mob phooj ywg, lawv tsis kheev thaij na, lawv tsis kheev thaij, lawv tsis kheev thaij, kheev tsis thaij na. Koj cov, kuv tus dab laug, Peb los tus thiab tas, peb tseem ua hauj lwm, kuv tsis nco thaij rau nej saib. Lawv tuaj sawv tas ib txhia los kuv mam nco qab thaij rau nej saib, xob xav li cas rau kuv, cov niam cov txiv, cov me phooj ywg. Tus no niam tais no, niam tais tseem hluas dlua me ntxhais hab os. Ntxhais ua nqaj hluas xwb. Peb lom zem tshaj plaws li os cov niam cov txiv, hnub no peb noj tshoob, me los nrog nrog peb noj tshoob os. Tam sim no peb haus cawv tas, txij no mus tsev zom zaws na, txij no txog mus tsev zom zaws cov phooj ywg. Txog mus tsev zom zaws na. Txhob tsom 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 los tus phem phem. Tsis tau tsis tau, txhob tsom kuv tus no. Lom zem tshaj plaws li lawm, me phooj ywg. Peb noj tas peb haus tas na, peb lom zem tshaj plaws li. Ces lawv mus tsev zom zaws txawv li no.